Namuntlha hi le Vlakfontein endzhawini ya Joni. Ha ri ka Gaza TV. Mina vito ni Tumi Trevor wa ka Magomani. U nga hi landzela eka Gaza TV eka Facebook kumbexana u ya eka YouTube laha hi nga Gaza TV South Africa la Gaza na TV swi fambaka tanihi rito rin'we. Kumbexana u hi landza eka Instagram laha hi nga Gaza TV SA. Namuntlha tanihi laha ni ku byelaka ha kona leswaku hi le Vlakfontein laha hi nga endzela yin'wana ya tinhenha ta hina ntlangu wa switori wa ndhuma eka tiko ra Afrika-Dzonga ku nga kulukumba Obed Baloyi. Van'wani va ri Gamuchangana, n'wina mi ri mi mani loko mi ti tivisa eka vanhu va tiko? Ya hi mavito lama ya tele mina ni Obed Risenga Baloyi. I Gamuchangana, ya i Gamuchangana the original one. Tsutsuma. Tsutsuma. Ya. Ni lava hi langusa before hi fika kwala ka Majazi. Eh. Ya. Risenga Obed Baloyi i munhu wa ku huma kwini? U bebuleriwe a Diepkloof, a zone 4. Ya. Ivi mi ta Diepkloof ku rhandza swa switori kumbexana ku perform. I swilo leswi swi nga ta loko ma ha kula, i swilo leswi mi nga suka na swona hansi kumbe swilo leswi mi nga swi kuma endleleni? Ku kula ni ka mina loko ni swi vona loko hi kula a kaya a hi ri vanhu lava a hi xavisa matamatisi na tinyala. U nga vula ku ri swi nghena njhani ka interview leyiwani? Swi nghena hi ndlela leyiwani ku ri hi laha ni nga dyondza ku vulavula na vanhu ku ri loko xikolo xi huma a wu fane u rhwala ndichi u faka leswiya, and a ni vona mina vanhu lava vo mhani lava ni nghena tindlwini ni xavisa a va tsaka u kuma va ri ku coceni ku coca ka mina ni ri ku hlekeleleni, and sometimes loko ni ku yi ra rekisa u kuma ku ri munhu wa xota, yo wa xota n'wana a ri yo a yo, those exclamation. Kasi at that point hi la I was also ku ri nkarhi luwa se ni sungule ku performa, but mina I was not aware. Ivi tana ni tshama ni ra zone 4 a yi ri area ya Vasotho nkarhi luwa Group Areas Act. So mara ni dyondza a zone 2 wa Machanganeni, loko ni vuya zone 2 ni mele ni hundza Amazulu na zone 1. So a mele dyondza ti-language letiya hinkwato. So mara a ni vona loko ni ya xikolweni loko hlangana na lava Mazulu loko vulavula ku ri ku vulavula ka mina vanhu a va ta kuma va ri ku hlekeni, and then loko ni vulavula lexi va ni cincisa. Ni kumbula na le xikolweni a ku ri na thicara n'wana tho a ni ri tiyani, a kuma loko munhu a endle problem a famba ni va vitana Obed, Obed byela munhu loyiwani ku ri ni ta n'wi ba. So na mina ni ta ku thicara va ta ku ba, u kuma ku ri a tlilasini kwa hlekiwa. So hayi mara mina ni nga swi tekeli ngopfu until 87 nkarhi lowa ti-riots ni ya Xingwedzi a hostel. So loko u kuma ra Xingwedzi a hostel a wu kuma dormitory ya hina laha ni tlela kona a ku dzumba ku tele va ta vanhu a ni ri munhu luya wa wo gwarana, and then mara ya gwara leswiya swo ririsa vanhu. Swo ririsa vanhu. Ya, ku ri a kuma ku ri a kuma dormitory ku tele ni ri ku hlekeleleni, ivi hi la ku nga tumbuluka vito ra mina rin'wani leri lava ni dyondza na vona va ri tiva va nge i the animal. Ya, mina vito ra mina i the animal. Loko wa ha twa va ku the animal, the animal, a u kona Xingwedzi leri vito se va ra Gamuchangana. So ri vhela ri tshama leri ra Gamuchangana. Ivi a swikolweni a ku ri na ti-farewell lembe na lembe a ku endliwa xikeche. A ni tivi kanjhani ni tikume ni ri xikecini xa le Xingwedzi hi 1987. That was my first time ni khandziya xiteji ni actor, masungulo ya kona ke. Munhu a nga langusa ku mi vulavula hi mhaka ya Diepkloof, mi vulavula na hi mhaka nkarhi wa khale wa ku tsematsema ka muganga, Masotho, Machangana. A langusa ku kusuka a ndzhawini ya Joni mi ya Xingwedzi, a swi ri njhani ku kuma se mi kha mi ya a Xingwedzi mi kha mi suka hala Diepkloof? Ey, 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 hey. A hi ro sungula loko ni fika lehiya ni nga swi twisisi ku ri ha, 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 maweni. Mi tisa xipilongo. It was my first time there. But loko ni fika laha, i ri ku vhele ni sungule hi fikele a Nkwanku wa Bankuni, a ku tele, ku busy, a hi na no ka a hi fambeni. Hi famba va ni teka va ni yisa a Lemana, a Lemana hi le tshaveni ni vona mpfenapfenanyana leswi a ri first time ni vona tinkawu, hayi ni ku ne man a hi fambeni. Va ku ne a hi famba na mina, va ku na xin'wana xikolo na se ku tele, va ku na xikolo. A mi famba mi la xikolo? Ya, and mase ni hela mbilu a na ku tala. Va ku na kun'wana Xingwedzi, so ivi hi khandziya bazi leri ra rhwala wihi. A ni nyangatsekile, ni khomi ku na suitcase yin'wana mina ni nga yi khoma, ku na poster yin'wana laha hansi ya Gamuchangana. Suitcase liya a ku fakiwe mpahla ya mina. Ni nghena laha Xingwedzi ni yi khomile, ni tsarisiwa already, ri siya laha. Loko no ka ni kuma ku ri ku na majita mani yan'wani ya huma Midlands, van'wani Diepkloof too high man. I ku ra ni ri munhu wa vanhu, ni relaxa, within 2 days a se ni ri na ti-friends. Yeah. Lava hi langusa nkarhi lowu mi nga va mi sungula ku performa mi ra Xingwedzi. Siku ra sungula ra ku khandziya xiteji, loko mi ri vuyisa miehleketweni ya n'wina, a yi ri mi titwise ku yini? A ni tsaki ngopfu na no leswiwa mina, that's why ni ku quotele leswiya swa ku ra ni xavisa matamatini. Mina a ni nga ri sure ku ri na act. A na ku ri ku na leswi va swi vitanaka ti-drug sketch yinini, mina swi nga ri kona ka mina, na ku ri leswi a ni swi endla a swi tsakisa vanhu. Na manje loko se ni kula na vona ku ri oh, performance ya mina yi sungulile, but siku leri a te loko ni khandziya xiteji a yi ri xiphatani lexitsanana man, a ri lexitsanana, ni ri n'anga. E mani, a xi ri xitsanana, trust me, a xi ri xitsanana. A ni ku ri na lava va ri na tiphati letikulu, but i te loko hi bawa hi heta, ni vona xikolo hinkwaxo se hey, Kamuchangani, Kamuchangani, hey madoda, hey, kasi ku humelela yini laha? Ni ti fambelaku mina, ni tiyela hostel na vanghana va mina, hi ha kula vhele vustudio byebyo, hi ku dzahiwa tizolo, hey, wi bile, wi bile, wi bile, yes, ya. Ni vula ku kusuka aka siku rero ra performa ra ku sungula, vutomi bya n'wina ka timhaka teto byi kongoma kwihi? Kusuka n'wina Xingwedzi swi fambise? Ah, ivi mina ni ti hanyela njhe, that's why ni ku kahle kahle ni nga ku acting yi vutshila yini vona, acting ne yi lave mina, hayi mina ni lava ni landza acting lero ni beburiwe ni ri na yona, but I'm aware. So i te loko kwalano ni ya Mawawa, hi ti dyondzela tihostel ti pfariwa, ni ya Bankuna. So loko ni fika laha Bankuna, i ni to va se va ni landza, ni ku na lava tlanga bolo, va landziwa va tlanga bolo. Mina se ni twe ku na show ya wena va ra actor Xingwedzi, a vanna xiphizaninyana lexiya a ni ya ku laya, a ni kuma ku ri na tintombi vhele leto saseka leto, hayi, na van'wana ni ra hi dlayanyana hi zolo na kuva laya. A swi nga ha fambi swona. Nga kuma se u chuha manje, loko u fike laya manje se u chuhile, va ri ku wa actiwa, se u jahe ku huma wena, hayi, ku riyeziwa. A mara i te loko ni khandziya xiteji, a hinkwavo va nyakaza and mina ke swin'wana ni nga xi tlula, ni kule ku a ku ri na malume wa mina i Hlomani. A swa mu voni mfana loyi wa Hlomani, Hlomani i first born ya mina. Malume a ri munhu wo nwela ti a wo ti mbalela ti-overall, a dzumba a va ri va tinwela na byala. So malume a va ri na xuma ku sungula, u ta kuma na ha ri xihlangi, ni tlanga na vona, va ku ni ta gwaza wena, va ni vitana Debi, Debi, ni ta gwaza, va ri serious. So loko u sungula ku performa, then malume va vuya ngqondo. Oh yeah. A ivi ni khoma phati liya a va payipayi, a yi ri malume vhele wo tinwela mabyala, wo endla yena i laya ke, ni kume rholo. A ni ba, ni ba a ri Bankuna, but nkama luwa ni ri na tosta ya pfariwile, a hi tshama laha a ni qaxe kun'wana. So hi ta ya ya riyeza, hi buya, ivi siku rin'wana hi performa a Nkwankuwa Community Hall. A yi director hi Charlie Mnisi. Hayi mfu, hayi, na madyambu plus laya a se na ku endla ka stage ka kona a ku ri advance ku hundza nkama luya leyi, ha ni tlhantlha. Swi twiseka ku se ku Ya, ni ba na mina manje ni ku hayi vo. Loko ni chika xitejini kasi ku humelela yini? Hi la se ni nga ti okay, mara still ni timiyelela. Swi nga se Ah, swi nge se sinka kahle ku ri manje a ku ri na picture nyana yin'wana ema yi vuye yi onhaka nkama luya, ni thuthathutha ni suka kaya, ni tala ni tshamile, ni mbale overall, ni fake na kiti lawa ne. So fine, ni complete matric, ni vuyako. Hayi, ku ya ku votiweni hi April, hey, first time vote. 1994. Hayi, ha tsutsuma se, ha ku voteni na vanghana va hina ku ri hayi, va vona ku rini next week loko ya ta ku vhota, a kuma ntirho, se khome na certificate swa matric, a wa lavana na mintirho do. Hayi bo, van'wani va kuma mintirho manje loko hi tshamile mani e bafowethu vhele na la kasi a ni ri munhu wo ti vulavulela ni se phela se munhu u kula kurile ma 21 22, se bafowethu phela mina na actor, ni actor bankula. Bankula. Va hleka hi nga zuzela vito zasemaplasini, ta eplasini e mani, mara ni ri munhu wo ti vulavulela. Ivi siku rin'wana ku ta bra wa mina, a ku fu wena ri wa actor ya ni a ku a ni ri hala Orlando, ni vuya a DOCC, loko ni hundza la ni vone vanhu ku acteni, ni vona out ya le TV, a vula Papa G. A n'wi vona Papa Papa G? G, yes. Ya, a ku dani ntirho mani, vathile va ka va actisa vanhu, a ni vana ri tiva ku acta. Famba la mina e hayi, a swi kona sweswo ka mina, ni lava ntirho. Hayi mani, manje swa vuya ngqondweni manje, hi la se swi vuyaka ku ri mani ni actara mina. Hayi mani, ni actara, se wa swi languta na switori swa le TV, hayi mani Ku ri swilo leswi ni nga swi endla. Ne ma se ya nghena layini ku ri hayi mani, mina phela ni actara. Hayi, siku rin'wani davula zola mina ni khuphuka Orlando hi milenge, eyi ni fika ku laya loko ni ku na vona, ni vona papa luya wa le TV, eyi na vona loko ni hlometela va active, eyi funani, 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 e vala, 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 a ni te ku tsarisa emanje yini bagwavava, ni vona na vanhwanyana. Kasi loko tibili a ti pfa ti Ah, mina ti ni khomisa gwavava, ayi hi mina luya ni jikaku na vuya na vuya manje ni nge na jika no mani, loko ni ku nema mina ni actara. A swi fambanga kahle. Se ya nghena dayini na swi twa, hayi ni tlhelela kasi na ntirho wa kona ni nghena, hayi na n'wi vona talentini na mani un'wana va nge Mamzakithi. Se u lovile Mzakithi Dlamini, veteran yena, mina avuxeni, avuxeni na bra Easy, ku na n'wana va ku Easy e mani, mina na actor, ni vone ku actiwa, hayi wa actor wena Danilton, ni langute ka yiwa kaza ni munhu wa le TV. Papa G. A ku he. Hayi, va ni twa ke mina na ku vulavulela mani, ni ya actor mina, u ko actor ba mina ngi ni actor, ni actor e ni actile e Malamulele, hayi. Va Twa va hlele ene nkama lowu phela loko u vuya kaya u nga ku A swi- nkarhi luya ri xipilongo. A swi khomakhomi hayi kahle. Nkarhi luya va ku kaya xipilongo, a mana ka Malamulele mi nga suka nga actor ebhankuni, hayi plazi mani, ni va vonisa picture liya. Va yi khoma zakithi picture liya, ya byela ke. Ku ri ya actor yini? Picture yini? Hawu no, wena la phela kwa densiwa, ku endliwa yini, ku endliwa yini, kasi loko ni ri ku vulavuleni na vona so va le ku ni auditioning. So loko ni karhi ni vulavula, they see my gestures and the way ni ya vona projection and everything. Va ku hayi, va fika Danity na tlhaya phela mina ni humesa, a ku ri na group ya mina va bemi yi orkani yini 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 tala la ni nghenaka, va ku u vona vanhu lava va ene se va na group liya a se yi ta ku a ni loko heta ku perform, ku na nkarhi la se va heta ku riya, se va ta ku performisa. Va performela, just for va performela vo vanhu lava va nga khoma la, va ku hayi, va langutisa, ayi na vona va nghena, eyi va yi ba dance, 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 e va yimbelela na lava baku na ti-dialogue nyana i te before yi hela, va ku letani hi ta ku audition, se ni ya laha rhumini rin'wana DOCC, hi loyi Danielton Michaels, Zakithi Dlamini na n'wana va nge Vi. Se swa tikomba ku se swi Ya, se ni nghenile manje, ya ni la ya va ri ne ayi na audition, ni endla leswiya audition, ayi leswi a ni nga swi endla, a ni swi endla ka ti-show leti ta two leti ni nga ti endla. Vanhu lava vone ku rema nebo. Actor yini? Hi lomu va ri dance, hayi. A ni voni nchumu. A ni tivi nix nix, va ku yimbelela, a ni tivi nix nix nix, va ku okay, tana la a tlhela na vuyela phela mina confidence ni na yona. Loko ni nghena la va ri manje vafethu sharp sharp lava a va tlanga ne. Ya sharp sharp, se va nyika ti-notes, ya a ni la rehearsal, but la se ya performiwa, va kha ti-notes, va kha ti-notes, ya sure, va ri ne manje wena u ri yini leswi u nga swi vona, a vutisa mina. Ene ni twile ku ri lava group liya van'wana va huma ka moving until moving to dance leyi nga vuya ya u ri kani, so A va fambafambile. A va fambafambile, wa vona. Se ni tshamile, va ri vakwetu mani, munhu lowani mi nga mi hlamusela, ni ku a mina ni munhu wa so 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 ya. Manje a ni ma nkarhi lowu ni va jahela speech xa mina a xi va entertain. Mina was not Se ene va ha xi lava hi ndlela hi ndlela liya. And manje se ni manje laha se ni nyikiwa task, because a na ha vulavuli, a na ha vulavuli na vanhu va 3, se ni vulavula na vanhu va vo more than 20, 25. I cast hinkwayo. I cast leyi ni nga yi vona yi perform. So va ri va byeli ku wo endla yini? Ya, mina ni ka mina ni Obed, ya ni Obed Baloyi, va ni vitana The Animal. Hey, Ah, The Animal. Rin'wani Gamchanga. Hayi, va ya ne mina a ni act, but ku ti actor kuphi? Ha, mina bengi-actor le ngicale ishungwedzi kaMalamulele. Swi le makaya. Tin'wana ti tivi idala va manje bathe kantlonda hey, lo muntu uthi nina ya ukudansa, uyanibona niyadansa, niyacula, konje nge-acting awubatshele ukuthi utheni. Luke nge-acting ngithe akekho ngamhlula, and at the same time mina was not aware ukuthi I'm performing for them. Mina bona bayibona plug yami kureba. Munhu wa confidence ya so. Ya, va ku okay, sharp, uzoza kusasa. So mundzuku wa kona ku yiwa xikolweni, a ku performiwa xikolweni, so ya ku tlangeni show manje laya na va tlangela rehearsal, so la ku tlangeriwa vana va xikolo. Ni tshamile ni va langutile va tlanga, va tlanga, va tlanga, va tlanga, yi hela, ni famba va nyika script, manje wena ta ku ngheneni ka part ya so. Ah, ni vuya ni rehearsa, loko yi vuya yi ya xikolweni te loko se a rehearsal lava se va swi vona ku ri ha Kahle kahle laha ku ka hisa. Tala munhu loyi wa vava. Se loko ni ku a se ni khomile xo, loko se hi huma xikolweni vana lava tsala, plus ni mbale na jazi rin'wani, ni bohe se creativity, a wu na vana se va tsutsuma tsutsuma ndhawu ka mina. Hayi, kwalano Bra Easy, Easy, ku na n'wana va ku Easy na Papa G. A ni va fomi group liya ku va nga ku na ku qhekekanyana. Papa G a ku ne tana ka mina. Tana ka mina. Ya, mina ni tshama ni teka group ni yisa Denmark, kwihi kwihi kwihi, va bini, and then hala ku tele ti-dance, na mina ti-dance na music a no ya, tana hala. Ni hala ku tlangiwa show yin'wana va ku "It's Not Rape, It's Jack Roll". Ya, hayi, hi riheza, hi riheza, hi riheza, hi riheza, se a hi tlanga a Windybrow Arts Festival. So laha ku tlangeka, a ku tlanga Zulu, munhu loyi a va n'wi vitana Zulu. Laha ni fanele ni tlanga Xizulu. Hayi mani, Papa G wa swi twa ku ri hava munhu loyi wa xi vulavula Xizulu, mara Xizulu lexiwani A hi xona. A xi changana. Changana ndzeni. A ri mani, vona moya, dlala phati yo ka Xichangani. Mina phela from khale ni ri Muchangani, a ni ti nkama lowu hina ha kula futhi a Soweto, more especially a Soweto. Loko ri Muchangani a mele, mara mina ni ta ti fihla njhani? Because a wu ni vona na ha ta hi leyi hi khala ya mina kwa mina, wa yi vona khala ya mihlovo lowu. Eh, na kuma phela no hlamba, hi va mahlamba xi nga basi, so wa swi twisisa. Ene manje a ni ri na ni ri proud Muchangani. That's why u kume ku ri na namuntlha na ti ba xifuva ku ri loko ni nga ri wo sungula, ni wa vumbirhi Muchangani wu tlanga Xitsonga. Tlanga Xitsonga A TV. A TV. Futhi hi mina. Ni tshama ni vona sesi un'wana khale ka switori swa khale switsanani nyana, ivi manje loko se hi ni tlhelela laha, loko se hi tlanga Danilton, na kunene a yi dlale ka Xichangani. Ai, performance manje ya ta Windybrow hi tlanga, a ku na layini n'wana ni ba loko ni ku ahe Bafana, Bafana, ahe, u twa ku yi duma Windybrow Theatre. Ya, loko ni ku buti Giza, mi nga ni dlayi, a wu twa yi duma yi te loko ni chika laya. Un'wana na un'wana ku Zulu, Zulu, va ri Zulu, mara munhu Mara wa Muchangani. A va ni vitana Windybrow liya hinkwayo. Hayibo, ku humelela yini manje loko ti ku rehearsal lava van'wani manje se va ta ku vutiseni ini mani, ni yi tlanga kanjhani bati leyi? Se ni va byela Ene hi lava va nga kumiwa va ri ka ka yona business. Ya, se manje se ku na loyi a ni ri loko mi lava music na dancing ya ema, mi la mi dyondzisa dyoni. Manje lava va ta ka mina, line leyi ni yi ba njhani? Se na ku byela ku ri hayi, line leyi yi bi so so so, hayi mani, a tlanga. Manje ni ri ka vanhu ni vutisa vanhu ku ri ama a ji yi vona TV, kasi hina ya ri na TV. Se mhaka ya TV. Ya se ya na vutisa ku kasi ya ri na TV. Hi ku leswi na swi vona ma. Yeah. A ku ri stage ka rona. Ya se na pfuleka. Hayi mani, ku na vanhu va TV, kasi hina hi nghena njhani? Information a yi kulu. Ni pfa ku siku rin'wana ni nyangatsekaku mina ti-rehearsals van'wana na tsheka ni. Manje siku rin'wana ni ka vona vonani ku na swikolo Diepkloof. So loko ni ta Orlando Nunda swikolo, mi nge ni kombela xo. And mina loko ni kula vhele a ni xavisa matamatisi. So a ni kota ku xavisa tamatisi. So ni nghena xikolweni xa yona. Ni kuma ni kombela ku endla xo. Va ku hatani u ta endla xo. Loko ni fika le ni ri man ni kume xo a Diepkloof. A Diepkloof. A va ni tekeli koptini. A swi endla yini? A tivi ku ri kumbexana ni ri munhu wo ti vulavulela. Ku na lava ku vulavula va ku serious. Mani loyi wa ti vulavula, mara mina ni ku ri ni serious, mara u nge ni teki serious. Mina ni ku hala vanhu va tlanga. Loko ni la laha xikolweni va ku, ni ri, i R1, R1. Va ku, hayi, vana va hakerile. I ni landza majita va fika. Lava ni tshamaka na vona, a ni bela mina nya, So a sambeni ya xikolweni xin'wana laha Sydney. So laha hi endla show. Hayi liya ya le. Le va ni va ni busy moya. Ni ra endla show. I man mfowethu, a ri so ni ri loko ni ta na. Loko va fika lahaya manje ni khomi na crate. Ni mbale na jazi ra jazi ra phela ri ra mina. Na overall. A ri nghenisa ka character. Ya, na overall. Ku hakeriwile switlangi, swi hakeriwile. Swi hakeriwile switlangi. Vanhu lava hinkwavo ni khome vanhu va yi 3 or 4. Va se tshama va acta va tivi nchumu. Hayi ni nghena ku laha xitejini laha vana va xikolo va tshamile. Hey, na vo mistress phela. Hey, Mathola. Ni teka tilayini letiya ta le Xingwedzi. Ti vuyela. Ni teka tilayini letiya ta le Banguna. Ni teka tilayini leti ta laha. And hala na vona ku ri un'wana se u lowani se u na xikamu. Loko a huma ni endle na, loko a huma, hey, wa huma la. Hey, ni tla, ni tla. A yi ba something like 35 or 40 minutes. And a yi prepariwanga. Hayi man, na ta ku hlangahla u pfa u hleka, u pfa u endla. Loko ni heta ra ni vitana mazwakala, zwakala. Ni chulukile. A bawa. Hey, Mathola. Ku boha mavoko. Ai. Na vona la, hayi, hayi. Mali yi nghenile. Xikolo xi teka 1 rand, ni teka 1 rand. La ya sala na vo ma 3 something. Ne? Ya, ya, la sale, ya sale, phela ku tele, u ri na xikolo, sale na kumbe ma 300 something. Phela vanhu lava hi ti-actor. Ai, ene phela mina ni kule hi ku xavisa mali na hi tiva. Khoma 80 rand, khoma 80 rand, khoma 80 rand. Se ni khome mali manje. Mundzuku, ni ya rehearsal. A u la. Se dideng se ba ka mina, ma u vona ku ri se na hanya yona manje. Na hanya active. A u la. Hey, bonga ya khwizolo wena. Wena uyalova wena. Ivi loko ni vuyela le, wena, ne, se ni na mali phela. Le, ya tolo. Ya, ni na mali, ni fike ni xava na laha kaya ni xave 12.5. Ya, se va vona, se ni vuyela le, se ni na mali. Hayi, na fambelo ra mina ri cincile. A ka ha ro chaya chaya. Ya, a vona. Ya, na fambelo ra mina ri cincile. Ya, va rheziwa la, manje la van'wana eBay. Phela mina, hey, va swi toxa la ni ku, ha, ha, ya. Lunch, na xava magwinya. Phela laha hi dlaya hi ndlala. A wu nghena nampundzu ri ze u le ku rizeni a wu dyi nchumu. Eish. Na dya laha. Yi chayisa, loko yi chayisa manje kusuka laha DOCC, taxi. Se ni famba hi taxi. A ya ha bemi leyo. Ha, a yi taxi wa ri vo ma 120. Diepkloof. A ni fika ko laha, okay, xa ku ndlela na majita lama ya enhla na vona lava. Ya. Ha, xapu. Ai, nampundzu. Se ni vonile mali. Ni hundza hi xin'wana xikolo. E mani, sure. Va ri, hayi, swi lunghile. Ni hundza hi xin'wana xikolo. Sure, swi lunghile. Se ni khome na buku. Se na tsala hi ti date ya so so. Ni ta ku tlangeni kwihi, kwihi, ni fika le. Hey, wena, vona laha. Na xuma, na so, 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 so. Hayi, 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 hayi. Hayi, mani, mani, mani. Hayi, va chava. Yini, yini, yini ku ne, matana. Ni ta ku hakela. A vona. Ka suka ka cast liya. Ya, ta ku hakela. Man, a na ha chava ku ri za loko ka u nga ti va ta ku hlongola. And then a vona, a hi siku ra so so. Hayi, xa ku. Se na prepare la, ai va ta n'wana se na lava van'wana lava a ni tlanga na vona, mara vona se ni reinforce hi wa one loyi ni tlangaka na yena. Hi fika laya, hey ba, hi tla hi bana hi two show hi siku rin'we. Se yi ri i mani ni n'wi hakelaka. Wa swi vona ku se u tirhile. Wa tsutsuma u ya rheza, mina ni ku hayi ntata, loko kumele ni ya rheza se na lava swin'wana xikolo. A ti ku weekend ku ta director liya easy, u ta kaya hi mani wena, mani mani a swi kahle rheza, se u ta ku ni xavelele nyana. A nga swi tivi. Ya ku te na director kaya. Hayi, a na vona manje ku ri hayi la ni ma se na sungula manje tilayini tin'wana se na ti tsala manje, xo leyiwani ni tsala ku ri ni ugamchaka ani Xizulu xexo manje se ni endli na nkarhi lowa ni tlanga, ni lavi munhu un'wana a ta ni xuta exikolweni. Ku na poster ya lin'wana yi nga huma, hamba ni endle xikandza njhani, se ni yi veka a swipaza manje, iya swipaza se e ugamchanga, se kwa tlangiwa manje. Hayi, ni jika ni ku gamchanga. And a ni Danetini u te ni tlanga hi Changana. Se ni ku nema xo leyiwani ni karhi ni tlanga tlanga Xizulu, ene liya ya le Windy Brew Festival liya ni tlanga. Ni tlanga hi Changana. So nge ni ba Xichangana, a ni ba Xichangana, ni sungula gamchangana, ni ku ta mfana luwani fence. Hi tshama xitrata xa hina, yena u hala a ri ndzhaku ka mina. I'm sure i mfana mina na nkurisanyana, xo hi mntana hi ma 10 years, a ri na group ya yena. Ya yena. So a tani se wa twa ku ri mani ku na munhu a wu tlula nga yini yi endla ti-show, a te mani mfethu ta ndla ku ri u ta hi vona hi na group. A se ni pake mfana un'wana va nge i Jeff, se ni n'wi teke 999. Jeff u tshama kona laha tikulu ne mani, lava ku ri ta hi vona. Loko ni ya laha ni kuma va laha ka xikolo xin'wana va nge ikanini. Se phela na le a Orlando a ni va ta vutisa ka mina ku ri phati yi tlanga njhani, se hala hi leyi group. Na yona yi lava. Yi lava mina. Hayi bo, ni ku hayi, ni ta mi pfuna, mara mina ni ta after, so n'wina hlanganani laha, loko mi vuya exikolweni mi hlangana laha. So task ya mina i yini manje? Nampundzu ni ya DOCC na ku riyezeni, loko a DOCC hi huma hi 4, ni tsutsumela exikolweni. Exikolweni manje ni thichara 99 manje, se na director manje. Vanhu kuma a yi swi baleka hinkwaswo, tani na swifanyetani leswa ni sala na fetsa. Crew hinkwayo ya ha ri kona. Hayi, ene se phela na riyezisa manje. Se na riyezisa manje, se na xitori se ni le ku xi tsaleni. Wena fez, a wu endla yini? Ni ku tani swin'wana, hi endla show na Jeff, hi endla show ka community, ku na ndhawu yin'wana va ku hi le kaya center. So weekend hi ta ni ku nghena, u nghenisa leswi a wu swi endla showini ya wena, a nghenisa, ni nghena na Jeff, a nghena, se hi le hi show manje, se hi three manje, na tsala manje, a ya kula gamchangana, se ya ta gamchangana manje, se ni tlanga swikolweni, ni landze van'wani lava ni acta na vona leyi, se le hayi ni mavela kancane. A ka ha. Aya na hi ngheni, ivi mfana loyi fetse, se loko ni suka le mara na ya, but ni ya, loko ni ya na riyeza group ya mina, ni ya, ivi group ya ni yi thane ku i Mangava Community Theatre Group. Ni ku hale manga swa Mangava leswi, ivi ni yi teka gamchangani, ni ya nghenela festival a Market Theatre la Boroki. Okay, swa malembe wala. Festival ni nghene hi 1996, Community Development Festival. A va vitana tano, community hinkwato tin'wana ti vuya ku ri southern, tin'wana ti vuya Bloemfontein, tin'wana ti vuya kwihi kwihi, community festival ya le a Market la Boroki. Hi ba that community festival, ku sala ti-show ta 20. Se ku sale 20 shows, and swi phela mi ba hi nkarhi lowu i kuma, ene loko va hi nyika field work, va hi rhumela Kenneth Nkosi, yi va field work ya hina. A tata hina, a nghenisa sweswo na sweswo, hina se hi le rehearsal, se ni concentrate laha, se na yi tsala show ya mina. Ivi loko yi ba manje ka 20 liya, se ku ta period yin'wana va nge i Zwakala Festival. Ka Zwakala Festival mele ku sala ya yi one, yaleyo ya yi one. Ti ta ti tele. A ni leta ti tlangile. Ku sala 20. Ka 20 leyi se ya cinca, ya ri Community Theatre Festival, se i Zwakala Festival. Alebe. So laha kwa Zwakala Festival mele ku sala yi one. Leyi nga ta sala va yi nyika mainstream run, se ya tlanga theatre. Hi phikizana tifilimi na two performance night and day. A vona se hi le makeni lepo manje, hayi se ni kelemile. A yi tlangile ka community festival, vanhu se e Mchangani, Mchangani. A n'wana na n'wana swa n'waku, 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 a na yi ba n'waku. A eke loko ku Zwakala Festival yi ba, va ku hale nga wina Zwakala, the seventh Zwakala Community Festival yi wine hi Mangava Community Theatre Group gaMchangani. Gamchangani. Se ya tlanga kwihi? Amarket. Amarket Theatre. Yeah, a xi nghena Mchangani, hayi va yi sukile. Kwalano se ni kuma agent Morning Lee. Akuseyiwa ka TV. Ah, va ku se hi le Morning Lee, no, ka TV ni vuye ni ya 96, 96 ni vuye ni landza hi Gibson Kente, nkama loyi a ni rhiyeza laya a DOCC. Va ku endla Mama's Love. Va ku Gibson wa ku lava. Hey, Gibson, na mina phela Gibson ya mina n'wana na n'wana wa twa file ra Gibson. Ni ya shoota ka Mama's Love 96. Ya ri xiphatanyana Xiphatana xin'wana. xitsana. That was my first TV. 96. Yeah, under Gibson Kente. Yeah, tsanana. A ku nga se va na agent, a ku nga se va na. Ha-e, ke loko se ni tlanga Market Theatre 97, ni kuma agent, one of the best agent, Morning Lee. Hayi, manje se xi nghenile Mchangani, manje se na vitaniwa, manje ni endla ti-community, ni endla ti va ri industrial theatre. Hawu, u ku tshamile se ni endla va ku Muvango yi ta yo sungula, ni ya audition, ni nga yi kumi. Mhani luya Roslin a ni lavi blind, a ri na agent. Roslin Morapedi a ni favor blind, unfortunately a lova. Ni ya titlilasini ta vona, va tikhomela Windy Brew. A se ni nghena manje, se ni fambafamba, wa understand? Se information a yi ri kona. Ya, se na yi lava mhaka leyi ni yi lavaka manje. Se na vitaniwa, ivi ni ya ni endla comedy yin'wani, va ku i Badira Mmogo. Audition ya ni kuma ntlangu, se ya va yi va ya B2. Ku ta siku rin'wana ti ni tshamile a kaya, ku ta Magic Hlatshwayo. A tshama Zone 2. Ma ngi tiva Magic Hlatshwayo? Yeah. Ey, Magic, e loko no ey loyi papa wa le TV wa nghena. And a voniwa ka TV nkarhi lowu. Ya, e loko a nghena laha kaya, e u lava ni kume na ku lava u ta endla Khululeka, so xava ey hey luya wa famba ey ey siku lero ya kaya ku tsakiwile, munhu wa le TV u nghene, munhu wa le TV, ay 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 hey, na mina se ni ra muzawu. Ay, xava loko a tshamile, siku rin'wana ku ta journalist, a ni le ku jikajikeleni. Va ri ku na buti n'wana wa ku lava laha, loko ni hayi mina Eddie Mokoena. Ni journalist ya ka Sowetan, ni ta ku interviewing a kaya. Se hi nkarhi wolowo se vito a ri A swi tlangile switsanana leswi, a ni se ni tlangile eswikolweni laha vo Matiyani, kwihi kwihi, loko swi ta swo penga, loko na vanhu lavakulu va kasi n'wana mina wa ya penga, so loko a vona wena ni vone Gamchangani eswikolweni. Eswikolweni. Se mani yi se le ku kuleni. Yi va yi sukile mfowethu. A ni vhela ni stika ka Xichangani manje a TV, loko se ni nghena ka Khululeka, ni ku Xichangani ka Khululeka, xa Khululeka ni tlange Xichangani, swi miyelanyana, ni kumanyana swi miyelanyana, ni kumanyana swi miyelanyana, ni vuye ni tsala yin'wana show via Soweto. Ya tlanga Market Theatre, se ni teke Gamchangani ni yi thorisa halaya a Giyani, Nkwankuwa Bungeni, yi tlanga show ya Gamchangani, yi tlangile halaya. Se hayi mani, ku busy manje, Gamchangani, Gamchangani, until ku auditioniwa Gwa Re Dumele, va ni fonelaka Martin. A Ga Re Dumele yi sungule 2009. 2009. Ya, mina phela ku ri ku na swin'wana a se ni ri kuteni, swin'wana se ni swi rivele. Ti lo nghena ngheneni. Ya, va ku ne man ku audition ya Martin, u tshama ni vona ka Gamchangani, ta ni ta audition. Ni ya na auditiona namuntlha, a va lava a va ku character leyi a va ku i Phathu. A va lava n'wi mina, loko a xi vona lexi a va n'wi kumile munhu luya, mara a nga ri kahle. Martin a ni voni ka Gamchangani. Ivi ni audition ya producer Ga Re Dumele. Loko ni audition va ka ku hayi tlangi Xichangani, look, hayi vona vanhu lava Va swi twisa ku se laha Hayi, va swi twisisa. Laha ti le ku vuyela. Hayi, ni famba, loko ni huma laha SABC, a ku audition va SABC, hayi ni swi twa, hayi ni swi twa ku ri hayi na hambi vo yini. Leya mina leya. Ya, mina se ni tshama la Vlakfontein. Ne ni hundza kaya, ni ku hayi. Ni huma audition ene swa swi tshama ni ku ni huma audition ni ku mawe loko no yi kuma liya ni ka South Africa yi ta ni a loko ni fika la kaya la ni huma audition namuntlha a ni nge se tshama ku nghena foni va gawu yi kumile part a a ni vonanga ha ni tsutsume ngopfu vafethu ni tsutsuma ngopfu ni tsakile loko ni tlhelela le hayi ni fika le va ni nyika script ni vuya ni ku a Diepkloof a ni ti hundzela nyana ndhawu nyana yin'wana hi kuma nyana timbirhi ye ni va byela ni ku ha vafowethu Se mi ya rhwala ka ni ku mi no hayi ni ku manje i nkarhi South Africa yi ta ku ni tiveni ni ku ha manje se na tiva hi South Africa a va a swi ri switsanana switsanana Sweswi. Ya vona leswa swa ka muzini wensizwa switsanana switsanana ni ku laha se hayi ni ku loko xo ka yi nga dzinginiki laha hayi Gamchangani n'wi dzinginisile theatre Gamchangani ni nyike respect ya ti-actor ti-actor ti sungule ku ni respect hi Gamchangani se audience a va swi tivanyana ni va swi vonenyana ka liya ya mzini nsizwa ya tsananyana u kwihi hayi te loko yi sungula first day yi shoota phela a yi ri xiphatanyana xona xa le a lexiwanisana a garage and but ka acting ku hava small part nuku yi nghena gere nuku yi nge se tlanga ni ku byela ku ri hayi a se ni ku heyi a yi te loko yi tlanga ga ri yimile so laya before yi tlanga va vutisa ku ri manje munhu lowani hi nga n'wi vitana mani because part leyi a yi ri patu Oh, a yi nga se va na vito. A yi ri patu muyizela so matana na vito ra Xichangani ema Magezi Risenga mina ni Gamchangana matina kunene Gamchangana ni vito ra wena ri letile so hayi tirhise hayi brabira ta va ku ne mani mina nkama luya ni ri thicara ku na mfana un'wana a ni rhandza ku loko ni n'wi rhuma ni ku hey tsutsuma a ti n'wi mfananyana loyi a ri na vuchangana a ri ki gcine ti mitsa tsutsuma ni ku ha hi rona ni ku mina hayi kule hi rona I tsutsuma. Ya tsutsuma a ya tsutsuma tsutsuma a tsutsuma tsutsuma A suka na yona ga re dumela. Suka loko se swi ta manje ku ta na vo ti-movie Jozi Age ku ta vo The Last Face laya ni director hi Sean Penn laha kuma ku ri laha masiku lera it was one of those great days a rehearsal hi endla reading laya roomini a ku ri na Charlize Theron manje va ri mani luya ku na xin'wana leya actor ka James Bond va ri mani u rive Mandez something like Mandez a ve ni vona na my favorite actor Jirino Se va laya. Ya laha ni nga vona ku ri hayi se ni vona ku ri se ni hlangane na vona laha a hi endla reading ya ni khomile na siku rin'wana ni ti heta ku performa Sean Penn a ta ni khoma hi voko ka ku ya and Sean Penn a ni n'wi vona phela na ha kula a ni rhandza bioscope ni n'wi vona actor na vo Al Pacino hayi la se ku ri sweswo se no teka leyi na leyi hi la se ni nga vona ku ri ne ya so sometimes loko ni tshamile ni vona riendzo ra mina la ri sungulaka kona ku ri xin'wana na xin'wana is possible and the way a kaya ni kurisa swona hi xavisa matamati yini yini loko a ni vonile hi nkama luya hi nkarhi luya a wu nga ta predicta ku ri one day u nga ni kuma ni ri a TV so laya ku va ni endle group ya mina ni endla yini a ni dyondza ku developa like now na ku endla ti-development ta ku vona ti kona ti-awards ta mina laha hansi a ni endla development ni endla development na Gauteng Shashalaza hi developa ti-upcoming artist hi ya ti-prison hi motivator hi endla everything so ni nga ku Xikwembu xi ni nyikile nyiko leyi ivi na mina ni amukela hi mavoko mambirhi ni tirhisa so ni huma that's why ni ku swa tizolo ti ni ni swi tshike khale yini yini ni ku no performance mele u yi landza 99 so that's why na today hi lawani se i ti loko a huma tsutsuma se ku nghena muxikaxika Ringo hi lowu manje na yena u le kuteni ka va ri Se kwalano se mintirho a yo a se li se manje a voni se ku busy na loko se swa no humesa profile ya mina ya chavisa a na swin'wana se ni swi rivele ni ku ri ni tlange yini na yini na yini ya and then no ni busy hi Deep City yani se. Nakona ma to yi twa ndhuma ya mixikaxika. Ya naya ya ta yi le ku beni lani yi busy no Deep City ya. Ni lava ku yi langusa eminkarhini ya ku tala vatlangi va switori va ku vulavula Xichangana va kala. Vo fika va mi pfumelela ku vulavula hi Xichangana kumbe se swa tiveka ku loyi loko swi endlisa ku yini swi ku yini ya vulavula hi Xichangana. Wa swi tiva swi tikile ku ni sungula. Nakona ka nkarhi dumile. A va ku faka xitsanana. Ni faka. Faka xitsanana. So sometimes ni nyangatseka. Ni ba Xitswana ntsena. Va ku ha mani ni ku neka se mi lava yini? A ni ma va vona hayi. Se va ku tshika ku faka. Se na faka. Se hi wena me driver. Like na no ka Deep City. Katsongo. Yeah. Mara ni ku tsana hayi loko ni va tsana manje ni endla na se na experience. Ni ku tsana loko no na director na yona ti-producer ta vona ku ra se ta ni enjoy. Loko ti ni enjoy 2 2 2 2 a vona no loko ku ri u landzeleri Deep City. U ta vona ti-episode nyana leti nga sungula leti. Xizulu xikolo. I Xizulu nyana Changani i TT. TT. Mara as time goes on u ta ku voneni ku ri ha man. Changani lexi se xi le ku kuleni ene se xi endla xa enjoyeka. Manje ni xi xavisa kahle a vanhwini. I yini leswi endlaka ku xi tika ku va xi amukela ka hi la ni nga ku hi laha hi humaka kona. Yeah, those things of areas. Ku ya ntiyisweni ma swi tiva ku ku na ti-language tin'wana a ti kandziyeriwa. And then but manje mele u xi xavisa kahle. So mina ni kota ku ri xavisa kahle. Yeah, ni ri xavise kahle na Gam Changana ni vulavula Xichangana 95%. Mara a na valungu va tshama va yi langutisa va enjoy. So swin'wana ku ri u xavisa njhani. So wa vona hi le ku teni hi tile hi land of blood. And nakona phela it's business. So u nge va blame na vona vanhu lavaya. So swi le ka hina ku ri hina hi nghena njhani hi. Yeah. Hikuva loko mi khumba ya Giyani Land of Blood hambiloko a yi nghena 9:30 a yi ri na valandzeri va ku talo ku komba swa ku ku na torha ra ku twa ririmi ra Xitsonga ra Xichangana eka TV. Swi mi kombe yini n'wina tanihi vatlangi va xitori? Ya ku ri swi ta ku ri ndzima se yi rimekile. Loko ni ku byela ku ri ku sungula ka kona ni twa ku na le Market Theatre a swi nga easy ku ri ni nghena hi ririmi. But for mina again ka personally loko ni langutisa na vona na mina ni ti ba xifuva, that's why u ni twile ni ku a yo va ku ri na tindhundhuzela, but credit must be given. Loko no ni pioneer ya ririmi ra Xichangana aka ku actor TV, loko ni phikisa u ta vo chava ntiyiso. Ende sweswo hi swin'wana leswi na mina ni fanele ku ri ni tinyungubyisa hi swona. And it was not easy. And ku ri swi va tano is because I was proud of who I am. Yeah. Vanhu va nga langusa ku eka Gam Changana yena u fikelerile hambi swi tika swilo. U loko endzeni ka yini xin'wana xa ku susa van'wani va Machangana lava nga hansi leswaku va fika laha nga fika kona. Ku va ni nghenelela ka switori leswi swi tikomba ku ri ya ha ri kuliweni nyimpi tanani. And that's why na sweswi i te loko wena u ku interview u endle kahle hi xipidi, i te loko ku gaza ni vhela ni ku good shot because u kurisa ku ndlandlamukisa ririmi. A vona na no loko u languta vanhu vo fana na vo Sho Madjozi, yes, va kurisa. Ene ku na munhu un'wana loyi hi nga n'wi vulavuliki loko hi vulavula hi vanhu lava va nga ndlandlamukisa ririmi ra Xitsonga Xichangana. A ni tivi kumbexana hi mina a ni ngo twa kahle, but bafowethu ma yi tiva role leyi Sello Chicco Twala a nga yi tlanga hi ririmi ra Xichangana. Ma n'wi tiva Sello Chicco Twala? Chicco Twala phela loko hi kula nkama luya vo ma 80 something a ku ba tingoma ta Chicco, ene nkama luya Xichangana a xa ha fakiwanyana talk to me. A swa ha tika swilo. Yeah, ene mina ke ni kula like a Diepkloof a ni n'wi vona Chicco, ene Chicco a twa ku hi tshikeni lero. A ni motivateka ku ri a ni n'wi vona Chiko mina a karhi a jikajika, na n'wi vona ku ri Chiko a famba hi timovha, ku ri a n'wi vona ku ri u granda etinantsini, but a nga chavi ku yimbelela hi Changana. So hi wun'wana na yena loyi ka matimu ya vanhu lava nga ndlandlamurisa ririmi, a melangi hi n'wi rivala. Ene tinumber ta yena a ti jayiveriwa na le swipotweni kwihi kwihi, hi tshikeni hina hi ti cinela. So loko u yi twa na yona a yi ku motivate. So na mina ivi ni yi teka from laha manje hi faka a TV. So a hi fambeni, a hi kuleni hi ri Magaza. Leswi mi swi vulaka na swilo un'wana a nga yi languta a ri a handle, a ku hambi ku ri hina amachangani, because mi vulavula ku na vachigo fanele hi nga va rivali. Leswi vulaka swa ku matimu ya hina ya va ya hangalakile, ma nga ri ku hlengeleteni ndhawu. Yes, a yi hlengeleti. The thing is, a ni lavi ku ri ku va nga ku ni vulavula ficele. U na ku twa na van'wani loko va vulavula hi ririmi ra hina, u twa sometimes vanhu lava va vulavula, u kuma munhu loyi u le ku vulavuleni, u quota lava, u quota lava, hayi vo, u twelerile hi lowu wa n'wi tlula Obed Baloyi. Hayi vo, munhu loyi, okay, munhu loyi but vula ku ri nkulukumba loyi role ya mina a nga yi tivi, mara yena va vula hi ku ri vulavula hi. So well, sometimes a nga swi tiva ni se hi languteleni. But that's why mina ni ku byela ni ku hi vanhu vo fana na vo Chiko, loko languta tinumber letiya ta Chiko ta vo hi tshikeni, i ta 19 man, i ta khale. But hi wihi munhu wa Mutsonga Muchangani u nga n'wi twa tshama vulavula hi matimu ya Chiko? Why? So i nkarhi wa ku ri hi zama ku hlengeta. Vona tindzimi tin'wana ti hi ba yini, va ta ku byela ku ri hayi, vona xa soso xi sungule hi mani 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 loyi n'wina mi tiva ku ri a mi n'wi tivi, n'wina se mi tiva lava nga henhla. Lava nga henhla. So which means a mi tivi history, se mo yi teka la henhla. So hi swona swin'wana swi, sorry, swi hi dlayaka, kambe hi fanele hi ya teka matimu lamaya hi ya hlanganisa ku ri na swa so swi sungule hi ku ri hi swi vona ku ri khale swi ri kona leswiwani, nyimpi leyi or ndlela leyiwani khale yi sunguriwile, yi sungule hi nkulukumba loyi na loyi na loyi na loyi. So na hina hi nga Vatsonga Machangana, va vona ku na vafowethu, a hi va beleni mavoko Mazulu. Hayi, come on, hayi muchisi, va vona that nation culture ya vona, that nation va ta ku byela ku ri last ku loko Welcome Bodloza, va ta ku byela ku ri papa lowani u sungule na Ukhozi FM kwihi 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 kwihi. Va ku byela ku ri lowa maskandi lowu n'wina mi nga n'wi tivi ku ri maskandi lowani i ngoma yi sungule kwihi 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 kwihi, va ku landzela luya. So va ta hi yona. So u ku loko u ku yi vona, ma twisisa, ma vona na sweswiwani ku ri maskandi yi le kwihi, yi khome vo Khuzani, vo swimanimani, va ta ku landzela kona ku ri yi sungule kwihi kwihi. Mina ni tshama ni tirha na maskandi yin'wana va nge i cancel ya. So i nkarhi na hina ku ri hi hlengeleta matimu ya hina. Eka vanhu lavantshwa va lava ku sungula hala hansi, van'wani vo la ta tikuma swilo swi endlekile namuntlha, wa nghena u lava ku ti vona se a dumile here and there, mi nga ku yini eka vona timhaka ta ku tiyimisela swinene eka ntirho? Mi ni twile loko u sungula interview ya mina, ma swi vona ku ri ni ku ya kwihi. Loko ku ri u ni twe kahle, a ku tlangiwa, ku vuyiwa, ku endliwa yini, ku ri wa swi vona ku ri this thing a se yi ri vutomi byi, because a yi tsutsuma la ka misiha ya ngati. I ku tiyimisela na ku va discipline. A ni twile siku leri loko ni sungula ni ku hayi, ni teka zolo ni ya Orlando, but ivi ni vuya ni endla yini, ni vuye ni humesa, because loko se ni ya ni karhi loko ni vona ku ri a leswiwani a swi lavi mina leswiwani, because now la I have to focus manje, ni focusa ni endla vutomi bya mina. And then xin'wana lexi xi dlayaka vanhu i ku namuntlha ni huma TV ivi ni la ku tsutsuma. Well, okay, a ni alani na swona, a hi swi endlile, but na yo languta na background ya wena, suka TV hi wena luya u ya Sandton, Michael Angel. Se u tshama u kume only 6 months contract. Why 6 months contract ya leyi nga ku loko yi kuma u tikumela RDP? Mina loko ni sungula ku tshama la a ri mkhukhu, ene nkama luwa wa ku hizo hizo a se ni endla van'wani va ku a wena a TV ya tshama mikhukhwini, a nge se va swi vula ku vanhu, but ni vonile ku ri nema swi nga endla, swi nga endla. Like now I'm relaxed, that's why kuma ku ri na swilo because ni tshamisekile. So hi swin'wana leswi mele hi dyondza, hi tlhe hi va na ti-role model ta kahle. Swo tsaseka swi lava un'wana na un'wana, but u nga ti endlela swona in a good manner. Yeah. Hikuva ni langutisa swona loko kana na ha khumba sweswo swa ku nkarhi wo tala ku munhu loko a nghena one two se u le u ti vona a ri kule, mara n'we laha mi nga tshama mi fika kona siku rin'wana mi langusa ku Risenga Obed Baloyi, se vito ra mina a na ha ti tivisi. A ku ri swa rini? A hi nge se langusa sweswi ku ri sweswi ku ha un'wana na un'wana swi tiva, kambe vona ku ni huma matamatisini, mara laha se na swi vo ku hi mina. Ya vona, okay, Gamuchangani esinivula no Gamuchangani yi ni nyike xindzhuti ka ti ka hectare. Ka ti-hectare. Ya, kahle kahle mele u sungula ku hloniphiwa hi vatirhikuloni. Ya, ku ri hektara tin'wana na tin'wana loko ni fika na tona hi Gamuchangani, ku ri wa vona, so xindzhuti xexo. But mphakathi kahle kahle as a whole i Tsutsuma. Ya, Tsutsuma, hayi, ivi ku landzela na Majazi. Ya, ku loko ya hala Natal va ta ku byela Majazi, but Tsutsuma, ha Tsutsuma hi xona xi nga tsutsuma. Ya. Xi tsutsuma hinkwako. Ha, na namuntlha. Na namuntlha. Loko hi langusa hi swilo leswi ma vonaka ma navela ku swi fikelela swinene ngopfu na ku kurisa ririmi ra Xichangani? Ni nga tsaka mina siku rin'wana loko u kuma ku loko u languta Mzansi, ku na series drama ya Xichangani, ku languta SABC, ku na drama ya Xichangani. So hi swona sweswo, understand? Se ni vona ku ri emani a hi tinyungubyiseni hi wina, and then hi hlengeleta na matimu ya hina. We must have ku ri hi hlengeleta matimu. Leswi twa ku leswi sungule hi mani? Swi te na vamani? Yes, swi fikela laha sungule hosi mali, ku sungula mali, ku sungula mali. Sweswi ku ri hi credita la ku creditiwa kona, without ku ri languta ku ri loyi mele ni credita because se u tshama kwihi kwihi, yini yini. U nga ku na hambi kuma ku u sungurile sweswiwani, a wa ha ri nchumu, but swi sungulile. So a hi swi crediteni, and swa ni tsakisa na n'wina hi lawani se phela na n'wina leswi mi swi endlaku ya ha ri ku ndlandlamurisa ririmi ra hina, is good, yeah. Mi nga ku yini marito ya ku hetelela eka varhangi na vaseketeri va Gamuchangani va Tsutsuma, ku mi nga ku yini ka va nga ha langusela yini swin'wana? Hi swihi marito lama siyaka na wena eka hi langusela ka minkarhi leyi hi nga le ka yona, minkarhi ya tikhorona na swin'wana na swin'wana? Ha, hina hi ri a bombi Muchangani. A na siku leriya ni landza SAFTA 2014, va ni twile exitejini ku bombo ra Machangani, bombo ra Magaza. A hi bombeni hi tinyungubyisa hi ririmi ra hina na ndhavuko wa hina, hi titlhogomela leswo ka hi please hi mele hi hambana na swona ti-drugs. A hi drugs na hi chava, a hi hambaneni na swidzidziharisi. A vona swilo swi nga ku teka na wena loko a vona loko ni khome camera leyi loko ni Ni yi ba kahle loko Ya, please, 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 leswo ku hala swi vuyisa kona yi landi kahle kahle mhaka wena, and then u ta kuma wa xo hundza ku xikhongelo, khongela Xikwembu lexi hanyaka, i tlhela na wena i tiva na le ka n'wina loko ku ri i munhu wa lava le hansi, na vona u nga va rivali, hi ku ri lava le hansi na lowa le henhla va tirhisana swikwembu na Xikwembu. So mina ni munhu walowo, so a ni nge a hi ti tiveni, and then hi tiva na swiyila. Loko u tiva swiyila, u ta va right ku ri lexi xa yila lexi. A hi tlheleleni hi tlhe hi dyondza ku ri khale ka khale wa khaleni a ku hanyiwa njhani, ivi hi swi hlanganisa kahle, because you won't stop the wheels of change, but hi fanele hi swi blenda kahle, yeah. Gamuchangani, hi khensile swinene ku amukeriwa ekaya ra n'wina ka siku ra namuntlha na ku seketelo wukulu lowu mi tikombaka mi hi kombaka wona. Hi sweswo, eka Gaza TV hi fika emakumu eka nongonoko wa siku ra namuntlha. Ni vula tano ku nga hi landzela eka Facebook laha hi nga Gaza TV, kumbexana u hi landza ka Instagram laha hi nga Gaza TV South Africa, kumbexana u hi landza eka YouTube laha hi nga Gaza TV South Africa. Mina ni Tumi Trevor ka Magomani. Subscribe-ani hi ta kota ku va na valandzeri va ku tala, hi kurisa ririmi ra Xitsonga. Hey, xin'wana ni nga ni xi rivala, please mi nga rivali ku languta varimi Deep City ka Mzansi, 8:30 Monday to Friday. Ya, mi ta ni kuma kona.